bajunya dimasukkan dulu. Keluarkan KTP, kartu peserta, deklarasi sama hasil rapid. Dikeluarkan mas, jangan ditaruh dalam plastik kayak gitu. Yang lainnya masuk kantong, naikkan kantong. KTP-nya disiapkan. Dari BKN Pusat untuk pelaksanaan CAT SKD 2021 untuk Kemenkumham ini hari keempat dan syukurnya sampai sekarang ini berjalan dengan lancar dan kondusif. Terima kasih.